Biryar ew e li şeva çarşembî 22 vê mehê çend rêwresmek pelkefta kontrolkirina vîrusê korona û asayîbûna rewşê li Duhokê birêve biçin. Ev e jî demekî de ku hêşta bazar dayêxistîne û xelk di bêkarin û kirêdar diqerdar in û fermanber jî zêdetirî 40 rojane çaverê mûçên xwe dikin. Hevwelatî dibêjin hikûmetê divêt xelkî bi ahengan vem jî ket. حکوومەت دەبێت خەلکی مژیل کەت تنێ تەختیا نەبوونا موچەی و نەدانا موچەی و پاشەکەفتی و هاریکاری خەلکی ئەف تەختیە یا خرابە بۆ دەسەڵاتی چونکی بەرسڤەکە دروست و معقول و منطقی نینە بۆ ئەو خەلەتیەک و دەرحەقێ هەموو هەوڵاتی داد کەت بەرە دەست بژم یا پێتری بۆ دەربرینە خەلکی هات بە چارچۆڤێ موچەدانێدا پاشەکەفت زڤراندنێ دا یان ژی هاریکاریە وێ خەلکێک و گەلە زەرەرمەند بووی تایبەتی ئەv کاسبکارên ku divê van du heywa şol bixwe nekirî. Hikûmet dê pêngavekî havêjî da xelkî pêve mijîl ket û bijîn îazekê bide xelkî ku her weçkî serkeftineke wehmî me çêkir. Çalakvanek jî dibêjit el şînagirana ahenga bila hikûmet çavxişandinê li halê xelkî biket û xizmetguzarî û harîkariya pêşkêş ket. Ji ber ku destxweşî û spasname berîkên karmendên saxlemiyê û hêzên emnahiyê germ naket û kiriyên wan jî eda naket. Beriya ku rêwrasim bêhne kirin, beriya ku aheng bêhne kirin bi serkeftina ser koronayê de nêzîkî 40 rojane karmendên tenduristiyê, karmendên hêzên emniyên yan fermanber û mamostayan mûçên xwe wernegirtîn. Yan jî jiyana xelkî ya baş nîne, gozerana xelkî ya baş nîne, çunke nêzîkî şeyvekê pitir e, dikan girtîne, bazarê girtiye. Rewşa xelkî ya baş nîne û hikûmetê jî hîç harîkariyeke darayî ya fermanberan û xelkê asayî nekiriye. Pêdiviya jiyan bête asayî kirin, xelk piştiya ser karên xwe, jiyana xwe dabîn biketin, parê xwe jiyana rojane dabîn biketin ji bo ku malê xwe birêve bibin. Paşan spasiya xelkê bihête kirin. Serokê Lijna Rewşenbîrî û Lawan Civata Parêzgeha Duhokê jî zêdebarî destxweşiyê li karmendên kertê saxlemî û navxwe dibêjit em gel sazdana van cure ahenga nînîn. Ji ber ku hêşta metirsî maye û ziye serkeftin bihête ragihandin. Ji sala 2014 were Herêma Kurdistanê çendîn qonaxê bi zehmet re derbas bûye. Niha jî ku serdemê koronayê ber bi dumahiyê ve diçêt, hevwelatî bi giring dizanin hikûmet awirekê li halê xelkê hejar û kêmderamet û kasibkar û fermanberan biket. El şînagirana ahengan. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Duhok.